guys, welcome back to my YouTube channel. So di video kali ini aku nggak sendirian, tapi aku bareng Trisa. Dan hari ini kita itu mau bikin couple squishy. So kalau kalian penasaran, just keep on watching. Yang pertama itu ini sama emoticon ban ya. Ini yang punya aku. Warnanya kuning. Ini aku yang warna hijau, yang cium ini. Ini perasaan lebih soalnya menyentuh daripada aku. Ini punya aku, ini punya Trisa. Bagus banget sih. Kayak ada gantungannya, kalau punya Trisa enggak. Kita copot. So next. Yang kedua itu ice cream. Ini dua-duanya punya aku. Iya, punya Trisa karena aku nggak punya ice cream. Kalau ini tuh kayak beruang ya ini. Dia tuh Rilakkuma. Kalau ini ice cream yang benar-benar ice cream cone. Ini cewek yang cowok. Ini ya guys, ini medium. Baliknya juga Ini udah kena slime hijau sini. Dan ini warna pink. Ini ada vanilla sama pink dari sini. So next. Yang ketiga itu aku ada ini. Ini kebalik ya guys. Apa original begini? Ini dibagi. Ini kebalik harusnya begini. Itu cewek, saya ada ini. Kalau aku tuh ini tuh yang kambing. Ini tuh punya kuda. Kuda katanya kamu. Sapi tahu. Ini sapi. Ini slow banget guys. Ini bisnisnya Georgia. Iya, tapi aku akhirnya bilang ini tuh punya si Trisa dan ini tuh punya aku. Kenapa kita bisa couple gitu? Sama ya ini. Original packagingnya sama guys. Karena kita tuh Belakangnya juga sama. Sahabat. Lihat kopinya guys. So next. Keempat. So kita punya kacang. Ini kacangnya tuh sama tau guys. Beda warna doang. Iya. Georgia tuh yang warna ini punya aku. Terus ini tuh kayak kepalanya tuh kebalik nggak sih? Nih kan mulutnya yang di atas. Kayak gini. Tapi emang kayak gini kalau udah kayak gini. Kayak gini. Coba aja sih guys. Tak kelihatan tahu punya mau. Ini aku. Kalau kita crispy packagingnya tuh beda ya guys. Punya aku lebih tebal. Ya kan? Iya. Gak kelihatan tahu. Next. Yang kelima itu kita ada donat. Ini kayak mega donat. Ini donatnya biasa. Nggak slow. Ini punya aku lumayan slow. Kurang enak banget. Ini ada coklat bijonya tuh guys. Ini juga ada kayak coklatnya. Kita tuh sama ada coklat. Ini Georgia tapi yang pink. Ini dulu kan bisnis aku yang pink ini. Tapi Gak kan sampai ya. Iya. Akhirnya ini Aku beli yang ini. Ini murah banget loh guys, aku belinya. So yang keenam itu aku ada ini. Ini face bun yang ini slow. Ini kecil banget. Ini slow banget. Coba guys, kita tes slowan mana ya? 1, 2, 3. Ini slowan yang itu tahu. Slow yang punya aku. Tapi ini itu ada original packaging. Nih. Udah guys. Kan? Ini gak kerampuk packagingnya. Gak kerampuk. So terus
semuanya. Ini yang terakhir dan ini yang udah terakhir ya guys, yang terakhir. Jadi ya udah ya guys. Thanks for watching. Jangan lupa kalian like, comment, and subscribe.